me llamo Modesto, pero yo no soy muy modesto. Y nací en México, pero he vivido casi todos los años en los Estados Unidos, en San Francisco. Y trabajo en un museo similar al Explora, se llama el Exploratorium. Si yo empujo mi mano así, una vez en un segundo, hago un sonido, pero no lo podemos oír. Si lo hago más rápido, 6 veces por un segundo, hago un sonido que una ballena puede oír a 150 kilómetros de distancia. Que vamos a hacer un poquito más rápido. 20 veces por segundo, para ir atrás y para arriba. Ese es el límite de que podemos oír lo más bajo. Un órgano muy, muy bajo. Un poco más rápido. 60 veces por segundo. Ese es el sonido que hace tu refrigerador cuando... ¿Qué sonido hace? ¿Verdad así? Ese es 60. Un poquito más rápido. 256. Ese es el mero medio del piano. Do, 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 do. Ahora, 20.000 veces por segundo. Ese es el límite de nuestros oídos humanos. Ahora el último. ¿Lo quieren ver otra vez? Fue muy veloz. 150.000 veces por segundo. Eso es, esa ballena que podía oír 6 veces por segundo, cuando está a distancias muy largas, usa frecuencias muy bajas. Cuando está con su familia bien cerquita, ultra, ultra altas. Modesto Tames, el profesor del Museo Exploratorium, ubicado en San Francisco, Estados Unidos, quien es el invitado especial de este evento, cuenta cuáles son sus expectativas con el taller donde responde la pregunta ¿cómo se relaciona el sonido de los instrumentos con la física? Que los niños van a aprender cosas, no muchas cosas, 1, 2, 3 cosas, pero muy fundamentales al sonido y al mismo tiempo divertirse mucho. Vamos a hacer experimentos haciendo instrumentos musicales. Yo viví en Chicago, donde hay los blues. Háganlo. Ahora vamos a hacer un instrumento que es de mis favoritos en la orquesta. Se llama oboe. Escuchen. ¡Ay, qué bonito! ¡Qué lindo ese! Ese es más como un basún que un oboe. Es más difícil con 2 y más difícil con 3 y más difícil con 4. El profesor también da una respuesta a la pregunta. Bueno, tenemos una cosa muy sencilla, que vibración es sonido, y si las vibraciones son más o menos, cambia el tono. Es todo. Ahora miren cómo se toca este. Vas a tener éxito en este. Miren, les tiras para abajo un poquito. La vibración es del guante, del dedo del guante. Agarras así, le pones un poco de tensión y agarras de la cinta para que no se vaya el pitillo. La familia Gómez Gallardo asistió a este taller y habla sobre su experiencia. ¿Qué aprendieron en este taller? Que los sonidos se relacionan con la física porque hacen un movimiento que interfiere con el aire y eso hace unas ondas de sonido. Bueno, ¿y cómo han pasado hoy en la Universidad de los Niños? Muy bien, rico. Sí. Ha estado todo muy divertido. Muy divertido. Muy divertido. ¿Y has aprendido mucho? Sí. Bueno, ¿y alguna opinión de la mamá? Me parece un programa excelente. Motiva mucho a los niños a aprender y a estar inventando cosas y aprendiendo cosas de lo que inventan. No pegados de un televisor o no pegados de un videojuego, sino a estar con elementos cotidianos porque no utilizamos nada raro.
utilizamos pitillos, cintas de enmascarar, pedacitos de tubo y con eso crearon sonidos. Eso les motiva la invención, les activa la imaginación y los pone a crear cosas de materiales simples. Bueno, ¿y ustedes los invitarían a sus amiguitos a hacer estos instrumentos en sus casas? Sí.